فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا، ويمددكم بأموال وبنين ويجعل لكم جنات ويجعل لكم أنهارا. ما لكم لا ترجون لله وقارا وقد خلقكم أطوارا. ألم تروا كيف خلق الله سبع سماوات طباقا وجعل القمر فيهن نورا وجعل الشمس سراجا. والله أنبتكم من الأرض نباتا ثم يعيدكم فيها ويخرجكم إخراجا. والله جعل لكم الأرض بساطا. Assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Seexu Yaakuba Forumoo moxoolu, ŋa ali bee kontoŋ koteke n na kaseti fulanjaŋo to. N si naa duŋ wo fanaŋ kacaa kono. Hani kabi ɲoo konotodiyaa le mu, nuumaayaa kamma la doroŋ, sunkaroo karoo kono, baara ɲummaalu la ka baara jee, fo Mansa Talla a si n sotondi, a la yamfaa la aniŋ a la neemoo, ka n na junuboolu ka tuutu, ka muumee bee dundi a la Jannatul Firdawsul Aala kono. Ala mu Ala ye wo ke. Wo kamma la, عن أنس بن مالك رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: من صلى ليلة الأولى من شهر رمضان 10 ركعة خمس تسليمة، يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب وإنا أنزلناه مرة، وقل يا أيها الكافرون مرة، وقل هو الله أحد مرة، حرم الله بدنه على النار. لا يسأل الله حاجة إلا آتاه الله إياه، ويغفر الله ذنوبه كلها أو كلها. Anas bun Malik, Alamu Ala Taala mansoo neema la a ma, a ye a bange a ko kiilaa ɲimmaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, sunkaroo karoo, a suuto foloo, janniŋ i be naafiloo sali la baŋ, imma i la naafiloo saliŋ koolaa, niŋ i lafita, niŋ i ye i la lootaŋo sali, i si i la safoo niŋ wotiroo dugundi, i ye naa ɲiŋ naafiloo fanaŋ sali, i si labaŋ safoo niŋ wotiroo sali la. Niŋ duŋ i ye safoo niŋ wotiroo fanaŋ sali, i si loo fo suutoo ye jamfa domandiŋ. Wo koolaa niŋ i ye naa ɲiŋ naafiloo fanaŋ sali, m be naa kaŋ ɲinnu melu saata kaŋ teŋ. Niŋ duŋ i pareeriŋ naafiloo ɲiŋ saloo la, i si naa muruŋ noo le, i ye arakaŋ kiliŋ sali a koolaa, wo ye ke i la arakaŋ labaŋ labaŋo ti, niŋ ate le mu wotiroo ti. Kaatu kiilaa ɲimmaa, sallallahu alayhi wa sallam, Naa Ayisa ko kiilaa, a ko kiilaa la saloo labaŋo, a ka a daa soroŋ meŋ na, a ko wo le mu arakaŋ kiliŋo ti, niŋ ate le mu wotiroo la loo kiliŋo ti. Woto wo kamma la hani a ye a tara i ye safoo niŋ wotiroo sali, wo koolaa a maŋ ke wo noo to, i be wuli la koteŋ i ye ɲiŋ laa kaŋ, bari i si loo a ɲaato, i si naa ɲiŋ naafiloo sali, hani i be naa labaŋ na, i ye i la wotiroo sayiŋ kaŋ. Ɲiŋ kamma la ko i si i la naafiloo daa soroŋ a la. Anas bun Malik, a ye a bange, a ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko sunkaroo karoo a la suuto foloo, atelu sunta luŋ meŋ, wo luŋo suutoo, a la suuto foloo, foloo, foloo. A ko moo wo moo i ye loo 10 sali arikaŋ 10. Moo-wo-moo salita sunkaroo la suuto foloo la, i ye arikaŋ 10 sali, wo loo 10 ɲiŋ, i be salaamaalekun luulu le ke la, maanaam loo fula wo loo fula, i ye salaamaalekuŋo ke. Saayiŋ i la arikaŋ wo arikaŋ Faatiya koolaa, i be Alifaatiyoo karaŋ na siiɲaa kiliŋ. Wo koolaa i ye naa Inna anzalnahu karaŋ siiɲaa kiliŋ. Kul ya ayyuhal kafiruna siiɲaa kiliŋ. Kul huwa Allahu ahadu siiɲaa kiliŋ. Alifaatiyoo koolaa i la loo wo loo, i be Inna anzalnahu, i be wo karaŋ na siiɲaa kiliŋ, aniŋ Kul ya ayyuhal kafiruna siiɲaa kiliŋ, aniŋ Kul huwa Allahu ahadu siiɲaa kiliŋ. I ye taa wurukoŋo niŋ sujudoo kaŋ, i ye wuli koteke i ye Alifaatiyoo karaŋ wo ɲaama. Niŋ i ye loo fula timmandi, i ye tahiyaa ke, i ye salaamaalekuŋo ke. I be a ke la wo ɲaa le fo i ye loo 10 soto. Anas bun Maliki ko, a ko kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, moo-wo-moo ye ɲiŋ loo 10 sali sunkaroo la suuto foloo la, a ko harrama Allahu batnahu ala nnaari. Ala Taalaa Mansoo ye i maarii jaatoo haraamu, Ala ye i fatee haraamu le ka a dundi jahannama kimaa kono. Aduŋ ite maŋ satallaa daani i la haajoo la, fo Ala Taalaa Mansoo ye i soo i la daaniri feŋo ɲiŋ na. A ko Ala si yamfa i ye i la junuboolu la, i ye meŋ bee baara nuŋ, janniŋ ɲiŋ sunkaroo be sii la, ka bo seriŋ sunkaroo la ka naa bula ɲinaŋ kaŋ, junuboo feŋ-feŋ be dendiŋ i la, a ko Ala si a bee tuutuu. Kiilaa ye a bange tukuŋ sallallahu alayhi wa sallam. A ko, man salla laylata thaniyatin min shahri ramadana sitta raka'atin thalatha taslimatin, yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi wa inna a'taynaka al-kawthara khamsa marratin, la yaqumu min maqamika illa qad ghaffara Allahu dhunubahu wa yaktubu lahu min ajrin wa thawaba kaman hajja alfa hajjatin wa i'tamara alfa umratin wa tasaddaqa bi alfi dinarin. Sunkaroo la suuto fulanjaŋo, moo-wo-moo ye ɲiŋ saloo fanaŋ ke, i ye loo wooro sali, wo mu suuto fulanjaŋ le ti, tili fulanjaŋ luŋo. Ka loo wooro sali, wo loo wooro ɲiŋ, i be salaamaalekuŋ saba le ke la, wo le mu loo fula wo loo fula i ye salaamaalekuŋo ke fo siiɲaa saba, wo le be kaaɲandiŋ arikaŋ wooro ma. Wo saloo ɲiŋ kono, niŋ i ye Alifaatiyoo karaŋ siiɲaa kiliŋ, inna a'taynaka al-kawthara, i be wo karaŋ na, inna a'taynaka al-kawthara, i be a karaŋ na siiɲaa luulu. I la loo wo loo, Alifaatiyoo koolaa, alhamdulillahi rabbil alamina koolaa, i be inna a'taynaka karaŋ na siiɲaa luulu, fo loo wooro ye timma. Kiilaa ko i te wuli la i la wo sii dinkiraa to, i la wo sigi dulaa ɲiŋ to, fo Ala Taalaa Mansoo ye i la junuboo bee tuutuu i ye. Ala si malaayikoolu yaamari baraajoo safee la ite hadamadiŋo ye. Baraajoo kontoo la moo meŋ hijita hiji 1000 na, hijoo meŋ ye a loŋ a bee ye ke hiji mutariŋo ti, aniŋ umra 1000, ite maarigi niŋ moo kaaɲanta baraajoo fanaŋ na, meŋ ye diinaari 1000 bondi, ka a ke sadaa ti Ala la fuwaaroolu kaŋ. I la baraajoo fanaŋ kontoo a si ke komi moo meŋ ŋa kuurantoo 1000 kontoŋ wo suutoo kono. Kaman aada alfa marida. I la baraajoo, i niŋ moo si kaaɲaŋ moo meŋ ŋa kuurantoo 1000 kontoŋ, ka futa i ma ka i kontoŋ, siiɲooyaa kaŋ, baadiŋyaa kaŋ, i la saasaa ɲiŋ na. Baraajoo meŋ kontoo be wo la, Ala si wo dii i la. Wa ka annama qara'a kitaballahi al-munzilatun ala nabiyyihi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Baraajoo kontoo fanaŋ Ala si a dii i la, i si a fo moo meŋ ye Alqur'aanoo muumee bee karaŋ, kitaaboo meŋ jiita naŋ na annabiyaama ɲimmaa kaŋ, kiisoo niŋ neemoo be a ye. Wa kana ibadatu 70 sanatan, sanji 70 Ala batoo baraajoo, Ala si a dii i la, moo meŋ ye batoo ke sanji 70, sama naharaha wa qama laylaha, i ye a tiloo muumee bee suŋ, i ye a suutoo muumee bee loo Ala ye. Wo le mu sunkaroo la tili fulanjaŋo ti, niŋ meŋ ŋa ɲiŋ loo wooro sali, Sunkaroo tili fulanjaŋo suutoo la. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko, wa man salla laylata salisata min shahri Ramadana sitta rak'atin. A ko sunkaroo tili sabanjaŋ luŋo fanaŋ, a suutoo, moo-wo-moo ye loo wooro sali, wo fanaŋ mu sunkaroo a tili sabanjaŋ luŋo suutoo le ti. I ye loo wooro sali, i la wo loo wooroo ɲiŋ kono, yaqra'a fi kulli rak'atin bi fatihatil kitabi. Waati-wo-waati Alifaatiyoo siiɲaa kiliŋ, i be wo le karaŋ na. Niŋ i ye Alifaatiyoo karaŋ siiɲaa kiliŋ, wa inna anzalnahu marratan, wa qul ya ayyuhal kafiruna arba'a marratin. Ɲiŋ suuto sabanjaŋo, loo wooro le mu wo ti, i la loo-wo-loo, Alifaatiyoo koolaa, inna anzalnahu siiɲaa kiliŋ, qul ya ayyuhal kafiruna a siiɲaa naani. Arka wo arkaŋ. Inna anzalnahu siiɲaa kiliŋ, wo mu suuto sabanjaŋo le ti, tili sabanjaŋ luŋo, loo wooro, Alifaatiyoo koolaa loo-wo-loo, inna anzalnahu fi laylatil qadri, i be wo karaŋ na siiɲaa kiliŋ, i ye naa qul ya ayyuhal kafiruna karaŋ siiɲaa naani. Fo arkaŋ wooroo ɲiŋ a timma. Loo fula wo loo fula, i be salaamaalekuŋo ke la. Niŋ meŋ ŋa wo saloo ke, Kiilaa ko, sallallahu alayhi wa sallam, a ko, kana lahu min ajrin kaman atqa alfa raqabatin. Baraajoo meŋ Ala be i joo la a la, a be ko moo meŋ ŋa joŋ 1000 kaŋ foroyandi. Wo koolaa, wa at'ama alfa ja'i'in, i ye konkotoo 1000 domorindi, wa aftara alfa sa'imin, a be ko i ye sunnaa 1000 na minjiyo dii i la, wa aksa alfa uryanan, a be ko i ye moo feetoo, feetoo be moo meŋ na, bala koloŋ moxoolu, moo meŋ ŋa a loŋ bala koloŋo le mu, wo le mu feetetiyo, feetoo be moo meŋ na, a be ko i ye moo 1000 feeto fata fuwaaroolu kono. Wa yaktubu lahu min ajrin alfa raqabatin, joŋ kaŋ horoyaa 1000 baraajoo kontoo Ala si wo dii i la, ite Maarigi la, Mansa Tallaa si diiroo ke i la, a la joŋ ɲummaalu la baraajoo kontoo, Ala Taalaa Mansoo, a si wo dii i la. Wa amanahu min fitnatil mawti, saayaa la jarabi kuwolu, Ala si i la nanteyandi wo la, wa azabil qabr, aw wa azabil qabr, kaburoo la yakankatoo, Ala si i kanandi a la. Wa azabil qabr, kaburoo la yakankatoo, Mansa Tallaa si i kisindi wo la. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, wa man salla laylata rabi'atin, sunkaroo la tili naaninjaŋo suutoo, moo-wo-moo salita, arba'a raka'atin, i ye loo naani sali, yaqra'a bi fatihatil kitabi, i ye Alifaatiyoo karaŋ fo wala daalina, wa qul ya ayyuhal kafiruna, i ye qul ya ayyuhal kafiruna sooroo karaŋ, Alifaatiyoo koolaa, i ye qul ya ayyuhal kafiruna karaŋ salasa marratin, siiɲaa saba. I la loo-wo-loo, loo naani, sunkaroo tili naaninjaŋo suutoo, i ye arkaŋ naani sali, i la arkaŋ wo arkaŋ, Alifaatiyoo koolaa, qul ya ayyuhal kafiruna siiɲaa naani, maanaam qul ya ayyuhal kafiruna siiɲaa saba, i la arkaŋ wo arkaŋ, niŋ i ye loo fula sali, i ye tahiyaa, i ye salaamaalekuŋo ke, i ye naa ɲoŋ loo fuloo sali koteke, i ye tahiyaa, i ye salaamaalekuŋo ke, loo naanoo timmata. Bari arkaŋ wo arkaŋ, Alifaatiyoo koolaa, i be qul ya ayyuhal kafiruna karaŋ na siiɲaa saba. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, la yaqumu min maqamika hatta yaghfira Allahu dhunubahu kullaha. A ko i te wuli la i loo siidulaa to, fo Ala Taalaa Mansoo ye i la junuboo muumee bee tuutuu i ye, Ala si i la junuboo bee kafari i ye. Wa yu'tihi sawaba alfi abidin, batulaa 1000 na batoo baraajoo kontoo, Ala Taalaa Mansoo si a dii i la. Sunkaroo tili luulunjaŋo fanaŋ suutoo, Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, a ko, wa man salla laylata khamis min shahri Ramadan, a ko moo-wo-moo salita sunkaroo tili luuloo, a suutoo la, arba'a raka'ati, wo fanaŋ mu loo naani le ti. I ye loo naani sali, sunkaroo tili luuloo suutoo, i ye loo naani sali. Yaqra'u fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi wa alam nashraha marratan wa qul huwa Allahu ahad marratan. كتب الله له براءة من النفاق. Sunkaloo tili luulunjaŋo suutoo, niŋ i ye loo naani saliwo luŋo fanaŋ, i la wo loo naanoo, i la araka wo arakaŋ, niŋ i ye Alhamdu karaŋ fo wala daliina, i ye naa Alam nasraha karaŋ, ألم نشرح لك صدرك, a siiɲaa kiliŋ. قل هو الله أحد, siiɲaa kiliŋ. Loo wo loo Alfaatiyoo koolaa. A ko Mansa Tallaa, a si i garanti, naafikiyaa te duŋ na i sondomewo kono abadan. Aduŋ Ala Taalaa Mansoo, a si diiroo ke i la baraajoo la, sunna ko, hijilaalu la baraajoo la, moo 1000 na baraajoo kontoo la hijoo to. A ko aduŋ Mansa Tallaa, a si yeleroo ke ite Maarigi yeŋ, يفتح الله له باب الغنى, firiŋo bannaayaa bundaa, Ala si bannaayaa bundaa, a si a yele i yeŋ. Mansa Tallaa si sukiroo ke i yeŋ fukaariyaa bundaa la. ويكتب له بكل آية يقرأها ملكان ويكتبان له الحسنات ويمحون عنه السيئات ويرفعون له درجة. A ko Mansa Tallaa harafu wo harafu, i ye a karaŋ ɲiŋ sooroolu kono, Ala Taalaa Mansoo si a ke i ye malaayikoolu ti, niŋ ate le mu malaayika fula ti. Wo malaayikoolu ɲiŋ Ala si i yaamari baara kende safee la ite hadamadiŋo yeŋ, i si baara kendoolu safee i yeŋ, niŋ i ye wo baara kendoolu safee i ye daameŋ, i si tuutuuroo ke i yeŋ i la baara jawoolu la. A ko i si a je Mansa Tallaa, a si kototandiroo ke ite hadamadiŋo yeŋ, darajoo la meŋ semboo warata, janniŋ إلى السنة القابلة, ka taa bula fo saŋ naalaa meŋ ka naa. وإن مات مات شهيدا, niŋ i faata janniŋ jaari sunkaroo teema, i si saataraŋkeeyaa, i ka bula seede fureemoolu kono, i maarii si ke seede furewo ti, janniŋ jaari sunkaroo be sii la. Aduŋ Ala Taalaa Mansoo si i bula a la yamfaa joŋolu kono. ويقبض ملك الموت, saayaa malaayikoo, niŋ a be i niyo taa la, a si i niyo muta niŋ sooneyaa kaŋ, وربي راضيا غير غضبان. Ala Taalaa Mansoo si tara duɲariŋ ite hadamadiŋo yeŋ, ite Mansa Tallaa tarandi la kamfaa la ite joŋo kaŋ i la saayaa ɲiŋ waatoo la. ويفتح الله في قبره بابا. Ala si bundaa yele i yeŋ i la kaburoo kono. من باب الجنة, arijanna la bundaa doo, Ala Taalaa Mansoo si a yelendi i yeŋ. Arijanna la foɲo sumaanaa la neemoo si i tarandi i la kaburoo kono إلى يوم القيامة, fo janniŋ alikiyaama loo luŋo la. Wo le mu sunkaroo la tili luulunjaŋo ti. Kiilaa ko صلى الله عليه وسلم: ومن صلى ليلة السادسة, moo wo moo salita sunkaroo tili wooronjaŋ luŋo suutoo la, من شهر رمضان, ka bo sunkari karoo kono, ركعتين, i ye loo fula sali. يقرأ في كل ركعة, i ye karaŋ i la araka wo arakaŋ, بفاتحة الكتاب, i be Alfaatiyoo karaŋ na الحمد لله رب العالمين fo ولا الضالين siiɲaa kiliŋ. وقل هو الله أحد 20, i ye naa قل هو الله أحد karaŋ siiɲaa 20. قل هو الله أحد, i be a karaŋ na siiɲaa 20. كان له من أجر, baraajoo si tara ite maarii yeŋ, baraajoo meŋ, كمن صلى ليلة, komeŋ moo meŋ salita suutoo la, مقام إبراهيم, maqaama Ibraahiima Kaaba bala, a be ko moo meŋ salita jee, 1000 ركعة, i ye araka 1000 sali jee, وفي مسجد الحرام, Masjidil Haram fanaŋ kono, i ye araka 1000 sali jee, araka 1000 sali Masjidil Haram kono. وكمن تصدق 1000 درهم, a be ko moo meŋ ye dirhamoo 1000 bondi sadaa ti ka a dii miskiinoolu niŋ fuwaaroolu la. وأطعم 1000 جائع, a be ko moo meŋ ye konkotoo 1000 domorindi. وله عند الله دعوة مستجابة. Anduŋ duwaa si tara i ye Ala yaa, meŋ be ke la duwaa jaaboo ti. Niŋ i ye Mansa Tallaa daani meŋ na, Ala Taalaa Mansoo si duwaa ɲiŋ jaabi i yeŋ. A si i bulandi a la joŋolu kono, mennu be ke la duwaa jaaboo moolu ti. Koteke baraajoo meŋ be tara la yeŋ, kaman aftara ummatu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. A be ko ite kiilaa mantoolu muumee bee, i ye i bee la minjiyo le dii i la sunkaroo ɲiŋ kono. I ye a loŋ moo kiliŋ, niŋ i keta sababoo ti ka a la minjiyo dii a la sunkaroo ɲiŋ kono, alikiyaama looluŋo, ite niŋ konkoo te loo la saama beraa to. N baadiŋolu, ɲiŋ nte baraajindiŋ ti de. Moo meŋ ye moo kiliŋ sunna katindi sunkaroo kono, i keta sababoo ti, a maarii hani mondo kiliŋ konto a ye a domo, i sababoo kaŋ, yoomal kiyaama looluŋo la, konkobaa luŋo la, wo luŋ konkoo te ite muta la, ite te wo luŋ konkoo je la. N baadiŋolu, muŋ ne ye a tinna n te ɲoo fuufuu la ka ɲoo sabaa kuu kende ke la ɲiŋ sunkaroo karoo kono? Sunkaroo la tili wooronjaŋ luŋo, wo le baraajoo mu ɲiŋ ti. Wa in mata, niŋ i taata faa, janniŋ jaari sunkaroo kono, mata shahida, i seede fureemaa le ka faa. Yuhawwinu lahu, Ala Taala Mansoo si sooneyandiroo ke ite maarii ye. Sakratal mawti, saayaa la siiroo, saayaa la dimiŋo, Ala si a sooneyandi i ye. Wa yakunu lahu fi qabrihi, a si ke yeŋ i la kaburoo kono, rawdatun min riyadil jannati. Daloo si bo, Ala Taala Mansoo si daloo funtindi i ye i la kaburoo kono, niŋ ate le mu arijana daloo ti. Wa yawmal qiyamati, alikiyaama looluŋo, wa lawnuhu, i la kulooroo si ke, nooroo meŋ be tara la i bala, ka shamsi, i ka mala le komeŋ tiloo be ɲaameŋ. Wa rayhatuhu, i la seeroo si ke, ka rayhatil miski, i si a fo misikoo seeroo be ɲaameŋ. Wa yadkhulul jannata, Ala si i dundi a la arijannoo kono, bi khayri hisabi, a te ke la koroosi kaŋ ti. Ala Taala si i dundi arijannoo kono, a te ke la koroosoo kaŋ ti. Wo le mu sunkaroo la tili wooronjaŋ luŋo suutoo, saloo baraajoo, meŋ ŋa a saata arakaŋ fula la, loo wo loo Faatiya koolaa, Kuluhuwa siiɲaa 20. A be ko wo loo fuloo kono, i be Kuluhuwa siiɲaa 14 le soto la jee. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, wa man salla laylata sabi'ati min shahri Ramadan sitta raka'atin, moo meŋ salita sunkaroo tili woorowulanjaŋ luŋo a suutoo la, i ye loo wooro sali. Wa yaqra'a fi kulli raka'atin bi fatihatil kitabi, i la loo wo loo, i ye alhamdulillahi rabbil alamina karaŋ siiɲaa kiliŋ. Wa qul ya ayyuhal kafiruna sab'a, i ye qul ya ayyuhal kafiruna karaŋ siiɲaa woorowula. Wa qul huwa Allahu ahadu sab'a, i ye qul huwa Allahu ahadu karaŋ siiɲaa woorowula. Kataba lahu, Ala si safeeroo ke ite maarii ye, min kulli sha'rin, tiyoo kontoo la, meŋ be jaatoo bala, tiyoo kontoo la meŋ be ite hadamadiŋo jaatoo bala la, Mansa Tallaa si wo kontoo safee i ye, hasanatin, baara kendoo la. Wa lahu min ajrin, joo si tara i ye, kaman tasaddaqa bi 1000 dinari, a be ko koteke moo meŋ ye dinaari 1000 bondi, ka a ke sadaa ti sunnaalu ye, puru ɲiŋ kamma i si sunna katoo ke a la, ka hadamadiŋolu maakoyi sunkaroo ɲiŋ kono. Wala yas'alullaha hajatahu, i te Ala daani la haaju la, i pareeriŋ koolaa saloo ɲiŋ na, illa ataahu Llahu iyyaha, fo Ala ye i soo wo haaju jaaroo la. Wa lahu ajrun, Ala Taala Mansoo si baraajoo ke i ye, bi adadi ma tala'at alayhi shamsu, tiloo ka bo feŋ feŋ kaŋ, i la Ala batoo baraajoo kontoo Ala si a dii i la. Wa lahu min ajrin, Ala si baraajoo ke i ye, bi kulli ayatin, i ye aaya wo aaya karaŋ saloo ɲiŋ kono, qara'aha, i ye a karaŋ jee, qasran fi jannati, Mansa Tallaa si a ke i ye bunjaŋo ti arijannoo kono. Wo le mu sunkari karoo la tili woorowulanjaŋ luŋo ti. Wa man salla laylata saminati min shahri Ramadan, sunkaroo tili seeginjaŋ luŋo, moo wo moo salita wo luŋo la, raka'atani, i ye loo fula sali. Yaqra'u fi kulli raka'atin, i la loo wo loo, i ye karaŋ bi fatihatil kitabi, i ye alhamdulillahi rabbil alamina karaŋ siiɲaa kiliŋ. Wa qul huwa Allahu ahad, i ye naa qul huwa Allahu ahadu karaŋ 12 marratan, siiɲaa 12. Kataba Allahu lahu bi kulli harfin qara'aha ibadatu 1000 sanatan. Harfu wo harfu i ye meŋ karaŋ saloo ɲiŋ kono, Ala si a ke sanji 1000 Ala batoo ti. Sanji 1000 Ala batoo baraajoo, Ala Taalaa Mansoo si wo ke i ye i la harfu wo harfu la. Wa lahu ajrun, joo si tara i ye, kaman at'ama ummata Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa saqahum, wa kasahum. I si a fo moo meŋ ŋa a loŋ ko, i ye kiilaa mantoolu bee le domorindi, i ye kiilaa mantoo bee mindoo bondi, i ye kiilaa mantoo muumee bee feeto fata. Wo baraajoo kontoo, Mansa Tallaa si a dii i la. Wa lahu min sawabi man, moo la baraajoo kontoo si ke i ye, kaman atqa 70 raqabatan min waladi Ismaila. A be ko ite maarii ye moo 1000 kaŋ horeyandi ka bo Ismaila diŋolu kono. Wa lahu da'watun, duwaa si tara i ye fanaŋ, mustajabatun, meŋ be ke la jaabi feŋ ti i ye. Wa yaqumu yawma alqiyamati, alkiyaama loo luŋo niŋ i wulita, i si loo, wa lahu nur, nooroo si tara i ye, bayna yadayhi, i ɲaatiliŋo maafaŋo la. Wa yamurru ala sirati, i si tambi sirati saloo kaŋ, mislal barqi, ko saŋ-yelesoo be ɲaameŋ na. Mansa Tallaa, Ala Taalaa Mansoo, a si diiroo ke ite hadamadiŋo la, i si kanjuuroo ke yawmal qiyama, yashfa'u 70, i si moo 70 kanjuu, mimman qad ustujibat alayhimun nar. Moo 70 melu kontoo jahannama duŋo waajibiyaata i kaŋ. Ala Taalaa Mansoo, a si wolu kaŋ foroyaa, a si wolu kanandi duŋo la jahannamoo kono, ite moo kuŋ kiliŋ na la kuwo sababoo kaŋ, moo meŋ ŋa ɲiŋ saloo ke sunkaroo tili saginjaŋ luŋo. Kiilaa ko sallallahu alayhi wa sallam, wa man salla laylata tasi'a min shahri Ramadan 80 rak'atan, moo meŋ ye 80 rak'atan, moo meŋ ye sunkaroo tili konontonjaŋ luŋo, suutoo ye loo 80 sali, arikaŋ 80, i ye a sali. Yaqra'u fi kulli rak'atin, i la arika wo arika ye karaŋ jee, bi fatihatil kitabi, i ye Alfaatiyoo karaŋ, wo koolaa, kabiriŋ alhamdulillahi rabbil alamina fo wala dalin. I ye naa tabbat yada karaŋ siiɲaa saba. Wa qul huwa Allahu ahadu siiɲaa saba. Atahu Allahu sawaba sabirina wa sawaba shakirina. Ala Taalaa Mansoo si i so sabarilaalu la baraajoo kontoo, Ala si a dii i la. Ala jayilaalu la baraajoo kontoo, Ala si a dii i la. Ala Taalaa Mansoo, a si i so a baraajoo la, kaman qara'a kitaballahi alladhi anzala minas sama'i. I si a fo ite maarigi, i ye Ala la kitaaboolu bee le karaŋ, wo baraajoo kontoo, kitaaboolu melu jiita naŋ saŋ santo, wo baraajoo kontoo Ala si a dii i la. Wa yaktubu lahu ibadatu 70 sanatan, sanji 70 Ala batoo baraajoo kontoo, Ala si a dii i la, sama naharaha wa qama laylaha, wa qama laylaha. A be ko sanji 70, moo meŋ ŋa a bee suŋ, i ye a suutoo bee loo Ala ye, wo baraajoo kontoo Ala si wo dii i la. Wa ya'muru Allahu malakani, Ala si malaayika fula yaamari, yaktubani lahu alhasanatin, i si safeeroo ke ite maarii ye baara betoo la, wa yamhuna anhum as-sayyi'at, i si tuutuuroo ke i ye i la baara jawoolu la, ila yawmil qiyamati, fo ka taa bula alkiyaama looluŋo la. Wa yaqbalu Allahu salatahu aw salatuhu, Ala si i la saloo muta i ye, wa siyamahu, aniŋ i la suŋo. Wa yakunu lahu awliya'a, i si ke Ala Taalaa Mansoo la waliyoolu ti, i si ke Ala Taalaa Mansoo la waliyoo ti, waliyoolu melu ye a loŋ ko wo lemu ɲiŋ ti Ala biisilaalu, Ala la joŋ kendoo, Ala Taalaa Mansoo si i ke wo ti. Wala yadurruhu ahadan, moo kiliŋ te i toora noo la, Ala la daafeŋolu kono. Wo koolaa Ala Taalaa Mansoo, a si bondaa ɲimmaa ke ite Maarigi ye. ويفرض عنه الهموم. I la hamme kuwolu Ala si a kototandi i kaŋ fo janniŋ yawmal qiyaama looluŋo la. A ko alikiyaama luŋo fanaŋ, Ala si i laamaaniyandi من كل شر, ka bo baara jawoo, ka bo kuu jawoo muumee bee la. Ala si i kafundi مع الذين أنعم الله عليهم لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ala si neemoo ke i ye, i te silaŋ soto la yawmal qiyaama looluŋo la. Ala si i kafundi Ala joŋolu ma, joŋolu mennu ye a loŋ i te silaŋ na, anduŋ i te sunnoo soto la yawmal qiyaama. ويفتح الله أبواب الجنة. Ala si arijannoo bundaa yele i ye, الثمانية, bundaa sayo ɲiŋ. ويدخل الجنة بغير حساب. I si duŋ arijannoo kono, a te ke la koroosiri ti i kaŋ. ومن صلى ليلة العشر, moo meŋ salita sunkaroo tili 15 luŋo suutoo la, من شهر رمضان, ka bo sunkari karoo kono, أربع ركعات, i ye loo naani sali. يقرأ في كل ركعة بفاتحة الكتاب, i ye Alfaatiyoo karaŋ fo ولا الضالين، وآية الكرسي، وإنا أنزلناه، وقل هو الله أحد، 12, wo le mu i la loo wo loo, Alfaatiyoo koolaa, Aayatu Kursi siiɲaa kiliŋ, إنا أنزلناه في ليلة القدر siiɲaa kiliŋ, i ye naa قل هو الله أحد siiɲaa 12 laa a kaŋ. Loo wo loo, Aayatu Kursi siiɲaa kiliŋ, إنا أنزلناه في ليلة القدر a siiɲaa kiliŋ, قل هو الله أحد a siiɲaa 12, i ye wo laa a kaŋ. لا يقوم من مقامك, i la wo palaasoo to i be daameŋ i la sali dulaa ɲiŋ to, i te wuli la jee, حتى ينادي المنادي من السماء يا عبدي قد غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Ala si a fo, ee, n na joŋo, n na joŋo, nte Mansa Tallaa kiliirilaa si i kili ka bo naŋ saŋ santo maafaŋo la. Mansa Tallaa si a fo ko, ee, n na joŋo, n yamfata ka tara ite joŋo ye, i la junuboo meŋ bee tambita, aniŋ junuboo meŋ ka naa, n si i kisindi a la. I te baara jawoo ke la silaŋ koteŋ, meŋ si i sii jahannama kono. Wo le mu, Ala si yamfa i ye junuboo la meŋ tambita, aniŋ meŋ ka naa, meŋ ka naa, Ala ka i kisindi baara jawoo la wo kono la le. يكتب لك ثواب 70 صديقا. Tooɲaamoolu, moo 70 la baraajoo kontoo Ala si a dii i la, aniŋ seede furee moo 70 la baraajoo kontoo Ala si a dii i la. Anduŋ ite Maarigi, yoomal qiyaama looluŋo, i si duŋ arijannoo kono, Ala Taalaa Mansoo, a la faliluyaa kaŋ, a te i konti boo la. N baadiŋolu, n lafita nuŋ ka ɲiŋ tili 13 bee, luŋ wo luŋ, naafiloo meŋ niŋ i Maarigi ye a ke jee, إيمانا واحتسابا لله, baraaji korosoo ɲiniŋo kamma, ka suutoo ɲiŋ balundi Mansa Tallaa ye ɲiŋ kamma, fo Ala si i sotondi arijannoo la, suuta wo suuta, i ɲanta ka meŋ sali jee, baraaji ɲiniŋo kamma, meŋ niŋ i la ɲiŋ naafili toomantoolu te kiliŋ ti, n be a bee samba la naŋ, insha Allahu, niŋ Mansa Tallaa ye a semboo dii n na, aniŋ a jaata sahayoo, n be a kacaa naati la ali ye le. Wo kamma la, ka bo a la tili 1 ka taa a la tili 10, ŋa wo bula naŋ foloo, niŋ n taata, fo Ala ye n niyoo sii, a la tili 8 luŋo ma, i maŋ a fo tili 9, n si naa koteke, ka bo a la tili 11 fo tili 20, n si wolu fanaŋ taa naati. Niŋ Ala ye n baluu koteŋ fo tili 18, imma tili 19, tili 10 labaŋo fanaŋ taa, n si wo fanaŋ naati fo ka taa bula a la tili 13 kaŋ. N baadiŋolu, konoto diyaa le mu, ka a dii baadiŋ musilimoolu muumee bee la, niŋ meŋ si a saloo ke noo, a maŋ ke niŋ meŋ maŋ a ke, ka a fo ko kuu jawoo le be i ye, walla meŋ maŋ a ke, i la suŋo te muta la, walla meŋ maŋ a ke, toora jawoo le be i ye. Hani, إيمانا واحتسابا لله. Baraaji ɲiniŋo le mu, korosoo la, yoomal qiyaama looluŋo la, ka sunkaroo suutoo, ka a balundi baraaji ɲiniŋo kamma, ɲoo foofoo karoo le mu, neemoo karoo le mu, Alqur'aanoo karaŋo karoo le mu, naafiloo karoo le mu, Ala finkoŋo karoo le mu, balafaa karoo le mu, hiinaɲooloo karoo le mu, sadaa bondoo karoo le mu, ka Mansa Tallaa ɲiniŋ fo ka Ala soto noo, a karoo le mu, ka Ala la neemoo ɲiniŋ fo Ala si a la neemoo jindi naŋ m baadiŋ musilimoolu muumee bee kaŋ. Wo kamma la ali baadimmaa le mu, wo le niŋ ali ye ɲiŋ kacaa soto a la forumoo kono, niŋ ate le mu Yakub Siisee ti, Gambiya bankoo kaŋ, Basse bankoo kaŋ, Jimara bankoo kaŋ, Bagadaji saatewo kono, URR, Bagadaji saatewo kono Siisee Kunda, Yakuba Siisee, wo le niŋ ali ye ɲiŋ kacaa soto a la forumoo kono. Forumoo moolu, ŋa ali bee kontoŋ, kabiriŋ Forum 1, Forum 2, Forum 3, Forum 4, aniŋ groupe toomantoolu meŋ bee be denderiŋ a la, ka ali bee kontoŋ, ka a fo ali ye ko, assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.